Достар, йындылдар менән таныштырыуды дәвам итәм. Бүген бездә кунакта йырсы, гитарасы, күп йырдар авторы һәм дә рок-музыкант Илгиз Гизма. Илгиз агай, сәлам. Tamam. Хәлләреңез, кайфтар нисек? Бик шәп, рәхмәт. Үзе нисек? Үзе дә һәйбәт. Һин нисә яшьтән иҗат итә башланың? Беренче йырлыган йырыңды исләһеңме? Эшләм әлбәттә. Икенче класста укырга барганда бездә мәктәпкә синтезатор һатып алып килделәр. Һәм үзем кызыксынып бардым да, укытучылардан сорадым да, шунда өйрәнергә була микән дип. Шунда уйнарга өйрәнә башланым һәм шул ук вакытларда тәүге йырлар ятыла башланы. Гитара менән синтезатордан башка нинди тан коралларда уйный беләгез? Барабан, бас-гитара. Төрле рок группаларда уйнап йөргәндә вакытында төрле урыннарда уйнап сыгылды инде. Йөрәгем нидер көтә, күрәһем хистәр үтә. Кешенең юлы турында, ниндидер катмарлыктар турында, шундайрак темаларга йырдар иҗат ителә торган, мәхәббәт турында бөтенләй йырдар юк иде. Кояш менән бултаным, йөҙөңдө, нисек кенә мин һинән һөҙөрмөн күҙемде. Илһамды үҙеңдең йырдарыңды яҙырға ҡайҙан алаһың? Дөресен әйткәндә, һәр вакыт төрлөсә килеп сыга. Шул кояш менән бултанымды алганда, машинага китеп бара идем, өйгә кайтып бара идем, 2 сәгать юл ине, һәм өйгә кайтып җитәргә 15 минут калып бара иде. Әмма башка шул моңы һәм һүҙҙәре үҙе нисектер килеп тулғас, мин уны вакыттарда тиз генә берәмәгә яҙып калырга кәрәк инде, сөнки өлгөрмәһәң, һуңынан иҫкә төшөр булмай. Шуға өйгә етмәҫ бер 10 минут, 15 минут тирәһендә туҡтап, блокнотты алып, йырды бөтөнләй баштан бөткәнсе яҙып, шунан гына ҡуҙғалып кителде инде. Өйгә ҡайтып еткәс, икенсе көнө йыр уже сыҡты. Хистәремдән тыйырға үҙемде. Һеҙ бит үтеп киткән йылда күп гастролларда йөрөнөгөҙ. Ҡыҙыҡлы хәлдәр булғаны булдымы? Өфөлә уйнаған концертта бер ҡыҙыҡ хәл булды. Бер егет килде лә ҡыҙымды кейәүгә саҡырам. Беҙҙән рөхсәт һораны инде концерт ваҡытында шуны үткәрергә. Беҙгә был бөтөнләй сюрприз булып сыҡты инде. Һинең кумирың кем? Кумирың бармы? Дөрөҫөн әйткәндә, яратҡан музыканттар бик күп. Һәр бер кешенең хейтерлары була. Һинең хейтерҙарың бармы? Хейтерҙар юҡ. Мин күрмәйем аларҙы. Йырсы булам тигән үҫмерҙәр күп. Уларға ниндәй теләктәр теләр инегеҙ? Йырсы, музыкант карьераһын дип әйтәйек микән, башлап китеү бик еңел. Алдың да ниндәй һинең аппаратың бар, шунда яҙҙыра башлайың, видеолар төшөрәң, музыканы үҙең яҙҙырып ҡарайың һәм үҙең ситтән тороп тыңлайың да анализируй итәң инде. Шул саҡта ғына һин үҙеңдең ниндәйҙер хаталарыңды күберәк күрәң бит инде. Һәм шуларҙың өҫтөндә эшләйһең. Ҡайҙа булһа ла ниндәй генә мөмкинселектәр килеп сыҡһа, сығыш яһарға ынтылышып тору кәрәк. Бергә булайыҡ, ҡулға ҡул һуҙайыҡ, ни булһа ла беҙ бергә булайыҡ, бер-беребеҙгә терәк булайыҡ. Һөнәрең буйынса һин кемгә уҡып сыҡтың? Үҙең музыкантҡа уҡып сыҡтыңмы әллә һөнәрең икенсеме? Теге ауылдан сыҡҡан балаларға, музыкант булырға ярамай тигән уй менән Өфөгә килдек тә, шуға күрә мин тәүҙә БГУ-ға, физический факультетҡа ингән инем, әммә 3 йыл анда уҡый торғас, мин уйланып, сөнки бала саҡтан бит инде музыка менән генә шөғөлләнәм. Мине башҡа бер ниндәй ҙә һөнәрҙәр ҡыҙыҡһындырмай, шуға уйланып, 3-нче курстан китергә тура килде. Һәм бөтөнләй үҙемде музыкаға инде. Йыр ул һинең өсөн аҡса эшләүме, әллә хобби һымағыраҡмы? Хобби ла түгел. Нисегерәк әйтергә, ул бөтөнләй ғүмер тип әйтергә була. Сөнки иртәнсәк уянаң, башта ноталар, йоҡлағансы башта ноталар. Шул бер ниндәйҙер отдельный донъяла йәшәгән кеүек. Шуға мин шул музыка менән йәшәйем. Рок яки рэп? Рэп, Акустик гитара яки электр гитара? акустик, Бургер яки әсәй бешергән бәлеш? әсәй эшләгән бургер, Тимур Ямалов яки бүреләр төркөмө? бүреләр, Бына ҡояш менән ай араһында йәш буталып йөрөйһөгөҙмө? еш, постоянно. Иң матур ҡыҙ исеме? Гөл Сәфинә булһын. Бар микән анда исем? Нисек популяр булып китергә? Күп эшләргә. Серле кем тип уйлайһың? Бер һәйбәт егет. Илгиз ағай, һиңә ҙур рәхмәт килгәнең өсөн. Һиңә ижад йәштәреңдә уңыштар һәм күп һаулыҡ теләйем. Ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Үҙегеҙгә рәхмәт. Айтуған Айтҡолов, Илгиз Гизма. Тау-тау хәбәр өсөн.